keluarga baru ini memang banyak tantangannya, banyak suka dan dukanya. Sebagai perwakilan kedua keluarga besar di sini, mengucapkan terima kasih ke semua para tamu undangan yang telah menyempatkan hadir di acara pernikahan kami ini. Dan aku juga ingin mengucapkan terima kasih banyak untuk seluruh tamu yang sudah hadir malam ini. Wah, kelihatannya ramai sekali ya hari ini ya. Dan pesta yang aku siapkan sama Diki sejak 8 bulan yang lalu, akhirnya hari ini berjalan lancar. Dan terima kasih juga untuk kedua keluarga yang sudah membantu kami selama ini. Ya, kami terharu karena bagi kami gak mudah untuk sampai ke titik ini. Gak mudah untuk menjalin hubungan selama 2 tahun 9 bulan. Mungkin orang-orang di belakang kami ini adalah saksi yang bisa melihat bagaimana sih perjalanan seorang Diki dan Vera untuk bisa menggapai status sebagai suami dan istri sejak 2 Juli 2023. Akhir kata, saya ucapkan terima kasih. Enjoy the party, guys. Kita lanjutkan ke rangkaian acara berikutnya, yaitu penyalaan lilin pancar warna di depan altar puja. Apa yang diucapkan tadi, tolong diingat ya, bukan berlaku pada hari ini, tapi berlaku untuk selama-lamanya. Karena kita baru masuk pintu gerbang perkawinan ya. Jadi kalau baru masuk, kita istilahnya baru mulai belajar. Bisa memulai berdua, marilah kita bersama-sama memanjatkan parita suci dengan memanjatkan parita namaskara gata. Saya Diki Setiawan, di hadapan altar Buddha, di hadapan altar Buddha, dengan ini menyatakan, dengan ini menyatakan, mengikatkan diri, mengikatkan diri sebagai suami, sebagai suami dari Vera Francisca yang sah, dari Vera Francisca yang sah. Pada kesempatan sore hari ini, bersama saya Jojo Fahreza MC selaku pembawa acara akan mengajak Bapak Ibu tamu yang telah hadir untuk sama-sama mengikuti satu persatu rangkaian acara yang telah dipersiapkan. Saya Vera Francisca. Di hadapan altar Buddha. Di hadapan altar Buddha. Dengan ini menyatakan. Dengan ini menyatakan. Mengikatkan diri. Mengikatkan diri. Sebagai istri. Sebagai istri. Dari Diki Setiawan yang sah. Dari Diki Setiawan yang sah. Sah.